350. Amjama an·ching? Amjama MDC-o? MDC election-o an·ching danga satani. Danga satama MDC election-o? Danga satjade. Angni candidate-de Maruti Kenta-ko jakkala. Samandani MLA, ia MDC. Maruti Kenta-ko jakkalani ja·mano angna party-ni ka·rim skarang phone ka·ata, "Sir, ia MDC-de, candidate-de, gari Maruti 800, four wheel dongjamina cholijaenga do, mija nosto ong·srangjok, bike-ko hai srangoa sir, alam alam Gypsy Kenta-ko on·e to namnokon," ine aganata. Oi, Gypsy Kenta-ko ja·mano on·eta, amare di. Amaria. Unigimin ripengrang, A·chik a·songni manderangni kakket donganiko anga aganenga ino. Kakket donggijakgipaba donga, bang·ja. Kakket donggipa bang·bata. Jatna ka·sagipa, a·songna ka·sagipa bang·bata Meghalaya. Anga nikjok. Ai, ua nang·ni Nongstoino Hopingstone Lyngdoh sagini MLA ong·pao. Tangka gongsaba koros ka·gija. Changni chang, changni chang, changni chang MLA man·a. Ba sason ka·na nimina a·songni manderangko baka. Uni giminsa, maming saloba, jensalo a·songo ku·mongani nangrimani dongja, a·song bilgri ong·a. Tinsonggipa Deputy Chief Minister gipani aganako na·song knagen. Ian NPP-ni National Vice President-na. Uni gimin bisongni party-de tolgipahana, ine bisong aganane. Uni gimin mikrak rimbo. Da·o ia election sambao ibaimina agangipa gimikan dakode bisongni aganani gitade tolgiparara sokgen. Vote man·a mangmangha tolgongana, ine minha agana jokona. Uni gimin ia vote man·a man tolani ja·manode mikkang chipjawa. A·song oksigen. Uni gimin ripengrang, an·ching a·songna niha an·ching dolko rikengani gimin, an·ching kakket ong·e mesokna nanggen je dakode, da·al je dake bang·bea leader-rang, an·ching baksa apsan ku·monge kam ka·na ine, an·chingni dolo napaha, indake aro hajal hajal manderang an·ching baksa napchina. Anga kusi ong·bea, katchabea, da·al na·simang neng·bee sokbaha. Na·simang leader-rang, okkrienga okkrien, ua cha·ani counter-chi gimik iangjok. Cha·bo, ringbo, kamba ka·bo, kusi ong·e jatna an·ching dangdike on·a. Basakobade okkomoba chakna nanggen. Basakobade salba kamna nanggen. Basakobade kangkariba sa·dikna nanggen, rama nanggijarang ku·giba mo. Indiba, miksonga gnang. Miksonga gnang an·chingde. Gimik dakgipa manden an·ching donga, kangalba, dukkiba, man·e chagipaba, gimikan an·ching ku·monge ia a·songko rikna nanggen. An·chingo jat bang·a, A·chikrang baksana, Khasi, Jaintiarang, Kochurang, Hajongrang, Rabharang, Bororang, non-tribal, Bengalirang, Hindurang, Muslimrang, gimikan an·chingni a·songo songdonggiparang donga. An·ching uamangnaba apsan ku·rangko on·e, apsan ku·monge, apsan ia a·songko rikanio, apsan bak rengsi ra·emna an·ching kam ka·nane ine ku·monge an·ching ia dolko rike, ia dolchi an·chingni manderangna namgipa a·songko chigako tarie donangna bal bojako chilgen. Party-ko rikanio na·simang neng·nikani bang·gen, gital party ong·ani gimin. Indiba symbol-ko gisik ra·konba, mai symbol? Mai symbol ia? Samsi. Samsi. Mo, samsi naribo. Ke bibal node mitam de ino jaja noha. Bibal aro rokomsa donga. Ine mon samsi di naganaibo. Samsi. Ia, mikkang isang. An·tangni compound nokkak gimikon samsi donga ba. Uni gimin, ia, ja·dil su·gipa Congress-na ian. Trinamool Congress-ni meaning-ara ian ja·dil su·gipa Congress-na. Ne? Uni gimin, TMC inode ian ja·dil su·gipa Congress. Songadam nokadamo donggiparangni Congress-na ian. Ine ha, an·chingni ia party-ko rikgipa Mamata Banerjee, ia Communist Party-ming dakgrikmitingo, Congress-ming ong·e dakgrikoara, ia krenge amna inemna dakgrikjana. Inaha krenge amna ine dakgriko amnoa ine. Sakprakming minit 3, minit 4, minit 5 golpoa. Sak 10-oni sak 15-ming golpon kantasa ong·enga, kanta 3 golpo, sak 50-rangmingde golpona man·enga. Indiba koborrangko man·enga. Manderang ka·kimchae ia songtana ku·mongenga. An·tangtangna ong·ja, iade a·songna jatna ku·mongjok. Uni gimin ripengrang, neng·nikani bang·en dongnaba donga, banobade sitting MLA-rang chu·onge on·na man·janaba donga. Mija Chokpakni saksa party worker angna phone ka·atenga. Angna aganenga mimipa, ia MLA-de ku·chakatangko on·kuja inemna. Anga sing·jok, mako ku·chakamongia? Dolongna. Chibimako sing·atjok. Chibimako aganato, angaba uionga dolong dakdakahade. Dolong namgijakon repair ka·jonga ia government-ode. PWD dolongkon. Bano dolong gital ong·gen, an·chingni government man·gen inggipao ku·chakengnaba dongachim MLA-de, ini gimin an·ching government rikjane, chengrimbo an·chingni government rikakode, ong·aigen, nangai doka. Iasa. Ripengrang, sanction ong·giminkon kam ka·jaenga. Ia Chokpoto rama sanction ong·gimin donga, baitaba kilometer, da·onaba ka·gija dongaenga. Skango angni PWD department-niko scheme rimrim sanction ka·gipako bilsisa mama an·chingni government rikjao. 2008, 2009 bilsisao rama sanction ong·giminko de-sanction ka·jama, allot ka·giminko, contractor-rangna work order ong·giminko bang·pretba. Ayo, mai song mengam? Dua donga. Nang·ni Garobada bajalko Isolde tarina. Nongni area. Gonglanggre. Allot ka·giminko de-sanction ka·jama. Saoba contractor-rangde gisranggenba work order man·giminko. Bang·pretba. Selsella area-oba, Ampati area-oba, Williamnagar area-oba, Williamnagar de Williamnagar aiwa nang·ni Simsangkoro dolong dal·begipako sanction ka·e on·achim. A·bagre gita Isotna inemna. Iko mangmangba de-sanction ka·e gala. Ia dolong Garo Hills-ni dal·batgipa chibima Simsang. Ia nalsao donggiparang baita neng·e rongenga. Uni gimin da·alo A·chik a·songna ra·bagimin mangmangkoba nosto ka·e gala. Ampationa dingtang dingtang scheme-ko ra·bagiparang donga, divert ka·angana. Ikoba agane rongaha. Na·simang niaibo, banobade na·song WhatsApp-o niken, bisongni lecture-o. Ia ikode Ampatina ra·angachim, chinga iko inona ra·e katbajok ingiparang donga. Oe. Uni gimin ripengrang, Ampatina on·aha ong·ode Ampatina kam ka·e matchote on·bo. Ampatiko maina miknengenga? Anga gisik ra·enga angni MLA ong·na skang ia area-ko galchipa. Galchipjama? Na·song civil subdivision-chi iango ia Betasingoni Ampationa ramako iango bading dakako nikachim. Galchipjama? Rama pat dingding.